Hola amigos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Espero que se encuentren súper chévere todos. Como les prometí en el especial de los 2000 suscriptores, aquí tenemos Top 4 sonidos de claxon de Encaba, para que lo utilicen en lo que quieran XD. Y bueno gente, empezamos el video. Primer sonido. Segundo sonido. Tercer sonido. Y por último, cuarto sonido. Y bueno amigos, eso fueron todos los sonidos, espero les haya gustado. Recuerda suscribirte al canal y activar la campanita para que no se pierdan ninguno de mis videos. Y bueno, sin más nada que decir, me despido.